Danas idemo na jednu hiking turu, vodimo naše ljude koji su došli na Kestanijadu, vodimo ih na jednu hiking turu, pješačimo dio kroz grad, onda se penjemo u šumu, idemo prema našem brdu Tirol i preko Tirola se penjemo do spomen obilježja Gordonu Ledereru koje možemo čak i odavde vidjeti. I evo, očekuje nas puno. Pa, jedno zabavno, rekreativno, zdravo dopodne. Evo, ja sam stvarno počašćen što imam izvrsnog domaćina koja će, ja sam prvi put u Kostajnici naime i evo, drago mi da sam u ovom gradu prvi put, za dobre stvari nikad nije kasno, pa evo, dugo sam čekao da evo, prvi put dođem u Kostajnicu. Veselim se upoznati ju pobliže.
bajna bregovi u cvijetu i kesteni najslađi na svijetu. Volim tvoja sela i ulice, volim tvoje nasmiješeno lice. Zavičaju i bregovi tvoji, na jednom mi rodna kuća stoji.
Nadamo se da će vam se ovi ljupki ljepotani ostati u divnom sjećanju i doviđenja do iduće prilike. Možete samo staviti bolje je Pa nažalost uvijek kad negdje sviram zapravo jako malo vidim sami grad. Danas sam prvi put u Hrvatskoj Kostajnici, ali ono što sam malo vidjela jako romantično, onako uz rijeku, predivan grad i veselim se što ću biti tu na pozornici. Ljudi se čine super raspoloženi, puno hrane, pića, veselja, glazbe i mislim da će nam biti jako lijepa večer. Večeras nastupam ispred benda Dalmatino, tako da ostanite svakako dugo tu, bit će lijepo, a ostanite i do sutra jer i sutra još traje kestenijada. U zdravlju i miru, i s puno svira. Vika će me mama, stalo sam s čašu. Tako je. Da. Ja sam Mija Dimšić, ovo je moj band. Nadamo se da vam je lijepo večeras, da vam nije prehladno, da ste se najeli kestena ili ćete tek, a evo ja ću pokušat što prije ući u ovaj glazbeni dio i za početak jedna pjesma koju možemo, ako ste se dovoljno ugrijali, odmah otpjevat zajedno, a zove se Život nije sir. Bojiš se da sreću neću naći, vjeruj za nju ne treba mi vrać. Otvoreni dlan, vedre misli svaki dan, dovešće je, takav je moj plan. Znam da nisam ista kao ti, nemam više zašto bježati. Oblak je moj dom, oblikujem ga po svom, dosadno je kretati sa tlom. Pa idemo sad zajedno, ko zna, može? Samo dok je smo želi, samo ovaj ritam znam, samo ovoj besmislici prikladan. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije sir. Sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Ovako službeno, moje ime je Mija Dimšić, ovo je moj band koji sa mnom svira već stvarno od početka karijere. Puno smo Hrvatske i malo šire proputovali, ali moram vam reći da smo večeras prvi put u Hrvatskoj Kostajnici i doći prvi put u neko mjesto i čut vas ovako da pjevate od početka koncerta, od prve pjesme, refren sa mnom, znači jako puno. Hvala vam od srca i evo neka tako prođe i ostatak večeri u odličnom raspoloženju, jer moram reći da su nas ovdje domaćini jako lijepo dočekali, nahranili su nas, opet ne previše nahranili jer kad previše pojedemo ne možemo baš pjevati i svirat. Tako da smo bili umjereni da se možemo zabavljati s vama, a vi i dalje uživajte i evo slobodno se opustite, zaplešite, zapjevajte, bit će nam jako drago. Sljedeća pjesma se zove Sunce, oblak, vjetar. Kad kiša padne, sve se čini otužnim, da ti pomali zbog nas, dok su se mene zavole. Osim dobrih pjesama, svi mogu očekivati veliko Dalmatino srce u koje stane čitava Kostajnica. Eto.
široke, kad je divljali potok, mislija je na tebe, a ja sam vrijeme shvatija, prekasno sam shvatija, tvoje rad za mene Bog. I šta je čugar, a šta je sol, za tebe je Bog, ja srca megana. Anđele moj, koji puta treba ić, da bi naša ručiće. Anđele moj, kao naći pravu rič, da ti ražem svoju. Prvi put smo u Kostajnici i osjećamo se fenomenalno, imamo fenomenalnu atmosferu, imamo fenomenalan razlaz. I to je formula za jednu lipu večer. A kad se naspavamo, obići ćemo grad. Zanima nas. To će biti sutra ujutro. To će biti sutra ujutro. Oko 11:30. Dobar večer, Hrvatska Kostajnica. Evo imamo čast da smo kao band Dalmatino iz Splita prvi put večeras u vašem gradu. Hvala vam lijepa na ukazanom povjerenju, hvala vam lijepa na pozivu. Eto, nalazimo se na jednoj sjajnoj, lijepoj, prekrasnoj priredbi koja se zove Kestenijada. Nama je čast da smo tu večeras sa vama. Zahvaljujemo se naravno gradu, Hrvatska Kostajnica i pozivu od strane turističke zajednice. Kažem, svirat ćemo koncert 2 sata u komadu, pivajte skupa s nama, ja vjerujem da mnogi od ovih pisama znate, lipo se provedite, popijte malo, nemojte popiti puno da morate postići doma taksijem. U stvari popijte pa te doma taksijem. Šalimo se malo, Dobro, svirat ćemo, mi smo band koji svira samo ljubavne pisme i eto, sad ću prestati govoriti jer ko puno govori kaže puno gluposti, a ja sam taj. Idemo dalje, naredna kompozicija zove se Moja ljube.